Ita, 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 jadilah, Ta. Apo, Mak? Ita, sudah di kantor. Apo tu? Apo, Mak? Ibu danga kan? Itu, nan badarun tu, tadanga, Mak? Iyo, tadanga di Ipah, Mak. Apo tu, Mak? Takuik Ipah, Mak. Ampuah, Kalodo, ampuah. Oi, urang kampuang, turun sadonyo, ampuah, Kalodo, turun. Jangan ado di rumah, turun, turun. Turun kasadonyo, tinggakan rumah. Rumah tinggakan. Maninjau di pangujuang November 80. Kala itu, Minggu senja bilangan hari 23. Saat malapetaka penuh duka dan air mata, membawa paksa harta, nyawa, dan kepala. Itulah masa yang takkan bisa terlupa. Buat Maninjau, tanah kami tercinta. Entah mengapa rasa gundah merasuk sukma. Ayam dan itik pulang ke kandang bergegas cemas. Binatang ternak resah gelisah melingkar tambang. Dan anak-anak merengek bertingkah tiada sebab. Pertanda musibah bawa alamat. Oh, kiranya apa makna ini semua? Di langit berlapis awan hitam mengancam. Kilat pun sinar-seminar membelah awan tiada bosan. Dan guruh-guruh bersabung bergetar membahana. Beriring guntur dan lidah api. Kemudian langit seakan runtuh dan hujan turun beruntun. Padahal sungai-sungai tiada mampu menadahkan. Malam tambah kelam. Gelap gulita tanpa sebutir bintang penerang. Lantas hujan makin lebat dan makin lebat. Maka di luar dugaan mata yang tak terkelap, jelas tanda bunyi di hulu hingar menggelegar. Pinaka komando seribu serdadu menghambur maut. Bukit turun berkeping-keping. Ledakan batu berlaga melanda segala yang ada. Dan bumi meluncur dipacu air dan kayu. Semua digiring, dihalau menuju danau. Di situ jerit kematian pecah dalam gemuruh. Tiada tutur lain selain namanya, Allah. Malam telah berlalu. Kiranya bukit telah terbelah, tanahnya merah. Ladang yang berpetak-petak sirna berpindah wujud. Dan sawah yang berjenjang kini rata melandai memajang batu. Rumah pun porak-poranda. Dan ada sekian nyawa di bawah langit. Cinto. Kampuang nan indah, aman dan santoso. Panduduaknyo rahmat, alam nan mandayo. Manjadi sumarak nagari ko. Bukik sawah ladang nan maimbau. Bapasan bunyi ombak ria danau. Pulanglah lai anak dagang di rantau. Kampuang jo ilaman mintak silau. Kampuang jo ilaman mintak silau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Jawa kapalo batunduakkan, di Batawi kaki tatunam, di tanah Sabang tangan baangkek. Mamohon sambah dengan salam kapado niniak dengan mamak, kapado tuangku jo baliau. Ayah bundo, kakak jo kako, sarato anak kamanakan, langkok baindu dengan suku, sarato bako dengan sako, nan baipa dengan bisan, nan bahando basumando, handai tolan sanak sudaro. Tuo bukan basabuik tuah, gadang indak baimbau gala, ketek indak bapanggia namo, di lingkuang sambah kasadonyo. Etan di ranah kampuang ilaman, di dalam koto jo nagari, nan salingka danau Maninjau, sabalik bukik Barisan, dalam ranah 10 koto, di luak tanah Agam nangko, dalam daulat Minangkabau. Ka kian cinto bapuhunkan, atawa rindu baadokkan. Takalo kaset ka disusun, kutiko curito ka diatok, suci itikad dalam ati, barasiah kami tantang niat. Maaf kapado angku-angku, tobat ampunan pado Allah, usah diagiah baban utang. Asah tarabik kaua batin, marangkai kisah curito ko. Dek mandanga kampuang lah sansaro, ditimpo ampuah jo galodo. Sawah hancua, ladang binaso, surau rusak, musajik ratak. Labuah putuih banda lah taban, lah runtuah jalan ka tapian. Jokok sabuliah saandaknyo, bukan kaset kami kirimkan, bukan toratok batatiangkan. Tapi ameh urai perak batayia, pitih balimpan ka bahanta, ataupun bareh kain baju. Tapi, o mamak, ka dibaakan, dek untuang sarik badan seso, dagang jauah dari saleso. Nasib samisa di nagari, barubah tantang jinihnyo, batuka bantuak rononyo. Di kampuang luluak jo batu, di rantau bansaik jo musikin. Namun malang samo digungguang, pulang maklum pado mamak. Mako dek kami lai basimpanan, siso tangih labiah kapatang, sadu sadan nan alun abih, talampih karak aia mato. Jaweklah salam dari rantau, tangan barisi mintak saba. Tawakal kito pado Allah, ka Tuhan juo bapulangkan. Bairiang kisah sandiwara, bukak bungkuih urak labuhua, tarhimpun di dalam kaset, basuo di dalam pita. Kok satitiak mintak didanaukan, sakapa mohon dibukikkan. Satantang buah curitonyo, malinteh kami di nan banyak, mangirai kami di nan rapek. Antah tasabuik di nan iyo, antah tabaco di nan bukan. Sapanjang tangan bajambokan, manguak buah dalam daun. Kami manampi mintak kameh. Dek gamang tangan gumanta, dek usuah mato tacelang. Dalam malimbai asah malukuik. Talenggok bareh masuak dadak, tolong di mamak mamiliahkan, usah malu kami dilasuang. Ujuang rundiang simpulan kato, kami maraso kayakinan, tantu banyak sumbang jangganyo, basuo salah jo kilaf sipaik bawaan manusia. Mako itu kami arokkan, taguah sapo tunjuak ajaran, bimbiangan mamak banantikan, nasihat angku dari jauah. Sabab baalah dek baitu, karano kami urang mudo, bijak alun arih pun kurang, dek dorong hati di dalam, dek garok muluik taloncek, badan kacalo ndak takana, cilako padahan gawa. Mako taradok tutua dengan kato, hereang dengan gendeang, kok indak tapakaikan tampan jo taratik, lelo jo karenah, atau manembak indak ka alamat, malatiang indak kanai tangkai, tantu tagisia mamak bakeh naiak, tasingguang niniak bakeh turun, lah talando mandeh jo janjang. Sakali lai mohon maaf, tarimo kasih kunci kato, salam takzim panutuiknyo. Salamat mamak mandangakan. gelap, Mas? Jalannya macet. Ada tabrakan di Harmoni. Hah? Ngebut? Iya, biasa, anak muda, ugal-ugalan. Oh, mati nggak, Mas? Kurang. Disetrika sama Fuso gandengan 10 ton. Duh, kasihan ya. Kasihan apa? Dia sendiri nggak kasihan sama jiwanya. Rasain. Mas, anu loh, Mas. Tadi RRI jam 7 ada berita. Emangnya jam warta berita tentu ada berita, Manis? Bukan begitu, Mas. Berita bencana alam. Di mana? Kampung kita, Mas. Maninjau, longsor, banjir galodo. Hah? Maninjaunya di mana? Semua, Mas. Seluruh Tanjung Raya. Gawat nggak? Waduh, habis, Mas. Sawah-sawah, rumah dan kampung penduduk dilanda semua. Bahkan ada yang mati. Wah, ada korban jiwa juga ya? Wih, bagaimana ya, Mas? Ibu dan adik kita. Ini jam berapa, Tik? Jam 10 kurang 3 menit. Ya, ya, ya. Ada berita ulangan. Coba setel radio. Ya Tuhan, limpahkanlah kurnia-Mu kepada hamba-hamba ini, hamba-Mu yang dapat musibah. Ya Tuhan, berikan tempat yang mulia kepada arwah-arwah ini, korban banjir galodo ini. Mohonlah, oh ya Rabbana, maghfirah dan ampunan di dalam duka nestapa. Engkau tiada terlupa, kami selalu mengucapkan janji, tiada Tuhan selain Allah, bukan jalan lurus iman dan takwa. Hidup mati semoga dalam ridho-Mu, hidup mati semoga dalam ridho-Mu. Radio Republik Indonesia dengan Warta Berita, dibacakan oleh Ervan Sikumbang. Sari berita penting. Rombongan Presiden Soeharto telah disambut hangat oleh rakyat Pakistan dalam rangka kunjungan kenegaraan ke negeri tersebut. Sore tadi di Stadion Utama Senayan, Jakarta, kesebelasan PSSI Utama menang mutlak 4-0 atas kesebelasan Nasional Hong Kong dalam suatu permainan yang cantik. Di Kecamatan Tanjung Raya, Maninjau, Sumatera Barat, telah terjadi tanah longsor dan banjir galodo akibat hujan yang turun terus-menerus. Selesai warta berita, kami sampaikan komentar. Berita selengkapnya. Di Kecamatan Tanjung Raya, Maninjau, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, pada tanggal 23 November 1980 malam, telah terjadi tanah longsor dan banjir galodo yang konon paling terdahsyat sejak 100 tahun terakhir ini. Menurut berita yang dapat dikumpulkan, akibat hujan yang turun terus-menerus belakangan ini, bukit barisan yang sangat labil di sekitar daerah tersebut telah runtuh dan bergerak bersama air bah, kemudian melanda sawah-sawah, kebun, rumah, dan binatang ternak penduduk. Kerugian material akibat bencana alam ini belum dapat dipastikan, tapi diduga jumlahnya sangat besar. Sedangkan korban jiwa delapan orang meninggal dunia, di samping satu orang dinyatakan hilang. Satu rumah di pinggiran Danau Maninjau lenyap tak berbekas. Kemudian, puluhan rumah lainnya beserta surau-surau, masjid dan sekolah telah hancur dan hanyut dibawa air. Sejauh itu, pihak pimpinan daerah tingkat dua Kabupaten Agam bekerja sama dengan Departemen Sosial, Departemen Kesehatan, dan unsur-unsur pemerintah lainnya, telah memberikan bantuan seperlunya seperti dropping beras, minyak tanah, obat-obatan, dan lain sebagainya ke daerah yang terkena musibah. Begitupun pihak Jabatan PU bersama-sama rakyat setempat telah memberikan pertolongan pertama pada jalur jalan raya di Kelok 44 yang terputus. Dan dalam waktu singkat diharapkan, satu-satunya hubungan darat yang menghubungkan Kota Bukittinggi dan Maninjau itu dapat pulih kembali sebagaimana biasa. Tindakan selanjutnya ialah, pemerintah telah mengambil langkah-langkah tertentu untuk memindahkan penduduk dari lokasi sangat rawan pada enam kenagarian di Kecamatan Tanjung Raya ke tempat-tempat yang dirasa aman, mengingat kemungkinan akan terjadinya lagi longsor yang lebih hebat. Diperkirakan curah hujan akan meningkat terus dalam akhir tahun ini dan awal 1981. Presiden Soeharto bersama rombongan, ya, siang tadi telah mendarat. Nah, kalau begitu, Ti, saya mesti pulang ke kampung. Kapan, Mas? Besok diurus dulu izin ke kantor. Kalau semua sudah oke, lusa pagi berangkat naik pesawat. Nanti ikut, Mas, ya? Nggak usah dulu deh. Repot. Oh ya, ajak aja sekalian Ibu dan si Ipah ke sini, Mas. Lihat suasana dulu ya, Ti. Ya, mudah-mudahan mereka nggak apa-apa. Pengumuman. Pengumuman. Kepada para penumpang, kepada para penumpang DC-9 Garuda Indonesian Airways jurusan Padang, DC-9 Garuda Indonesian Airways jurusan Padang, agar bersiap-siap, agar bersiap-siap. Pesawat akan diberangkatkan jam 6.30 Waktu Indonesia Bagian Barat. Pesawat akan diberangkatkan jam 6.30 Waktu Indonesia Bagian Barat. Terima kasih. Terima kasih. ka mati den sapa, oi. Iko ambo pulang, Mak. Oh, anak den. Ampia ndak basuo awak lai, Nak. Tananglah, Mak. Jan manangih. Abih sawah awak sapa. Apo nan ka kito makan lai? Sudahlah, Mak. Jan dipikiakan sawah tu. Apo nan tajadi tu kan katantuan Tuhan. Ndak dapek di awak doh tu. Nan pangka lai salamaik. Sawah nan di Banda Gadang sapa? Nan di Girek, nan di Sungai Ligin, ladang nan di Lohong, lah rato abih, Nak. Abih. Ndak awak sajo doh, Mak. Urang tu itu pulo. Baa Mak tidua, Ipah? Damam? Sajak malam galodok tu, Amak bangkik damam, takajuik, malam bakatai-katai, takuik Ipah, Bang. Alah basuntik? Alun lai doh. Baa ndak dibawo ka rumah sakik? Aden ndak baa doh, Sapa. Tapi tulang den manggigia. Lamah pasandian ko rasonyo. Darah tasirok-sirok. Ndak baa doh tu. Tiduan se lah. Makan lai? Paik salero ko. Mamak Rajo Angek baa nyo, Pah? Lai salamaik? Lai. Angku Datuak Parpatiah bagai? Lai pulo. Kalau nan di kampuang awak ko, lai ndak ado doh nan mati. Di subarang memang ado, di Gasang ado pulo. Ija! Ija! Itu mamak ang, Sapa. Oh, mamak. Ambo pulang, Mak. Mujua. Kamanakan den pulang. Hah, basalamaik ciek lu. Lai salamaik sajo, Mak. Lai. Andai? Lai disalamatkan kami sadonyo. Tuan alah manolong. Apabilo ang tibo? Baru sabanta. Alun baluluih bagai baju lai. Ah, duduaklah, Mak. Ih, joto taratai tadi? Iyo. Ah, iyo lai tadanga den kalasonnyo. Kami bagotong royong mambuek jambatan di Muaro Pauah. Putuih di aia, Mak. Alaunyo sadoalah. Jambatan basi di Tumayo tu, ampia putuih dilantak galodok. Ah, sansai nagari awak. Lah sansai, Sapa. Ya, apo buliah buat, Mak? Cobaan. Ampia rato di Indonesia ko bencana alam kini, Mak. Di Jawa ado pulo? Ado. Galodok juo? Ya, macam-macam. Ado nan galodok, banjir, gunuang malatuih. Nan karam se lai pulo, Mak. Kapa? Indak, bumi ko taharam se ka bawah. La ilaha illallah. Ah, di Jawa Barat tu kajadiannyo, Mak. Ndak tu ah. Ndak lamo lai ka kiamat. Lah kiamat itu namonyo, Mak. Kiamat ketek. Oh, alah. Apabilo ang dari Jawa? Kako pagi. Kako pagi. Kini lah tibo. Iyo, jo kapa tabang. Batua ampia Jawa, Diang. Di kami ka Ujuang Gunuang saisuak samalam jo di paladangan. Sapo di ma nan dapek dampuah, Mak? Rato. Sakuliliang danau ko dilandonyo. Anam Koto, Bayua, Maninjau, lapeh-lapeh ka Tanjuang Sani, Pandan, Muko Jalan, Sigiran, sampai ka Sibarasok, ka Riki Rantau Panjang. Ah, kalau di Sungai Batang ko nan parah, aia Jurang Labuah. Rumah-rumah urang Sikumbang di Kuaia tu dihaluiknyo ka baruah. Rumah sikola nan baru ka sudah tu antah kama dibuang aia, ndak basuo bangkai sampai kini. Ya Allah. Lain nan hebat, Sapa. Ado ciek rumah di Muaro Tumayo, luluih masuak danau. Luluih baa? Lanyok dicucuik aruih, papan salai indak siso. Masya Allah. Ah, urang lai kalua? Lai. Malam tu, Mak? Tangah malam bagiriak, ndak dapek tolong bantu doh, Sapa. Samo jo pado masa. Ka baulang juo tu baru, Bang. Baa Ipah tahu? Ado urang bamimpi, ula nago tu ka kalua juo baru. Mudah-mudahan indak, Ipah. Tapi mimpi urang dukun tu iyo bana, Bang. Urang dukun tu bukan Tuhan, ndak tantu ciek juo dinyo tu doh. Eh, nan bek ndak picayo, Pak. Ai, ko dek ulah pancameeh nyo lah ko. Kalau Tuhan maandaki, ka baa pulo? Ai, ko wai angko ka bisialan, Tek. Alah, tawai. Sanjo beko lakek ka limau ko, Pak. Madoang ka baruah, tigo-tigo kali. Jadi, Mak. Alai ka lamo ang di rumah? Indak, 3 ari se, Mak. Eh, batua gageh, Nana. Alun lapeh taragak kami, eh. Di rumah lah ka sabulan. Indak dapek doh, Mak. 5 ari nyo dapek pamisi. Banyak, Pak. Abah tanak lai, Pak. Abang tau lah litak rangan. Ah, mamak iyo lah lapa pulo. Bakarajo kareh mamasang batang karabia ka jambatan. Jadi, Mak, makan-makanlah pisang panggang taruih. Sambia mananti nasi masak, Pak. Aputa lah radio tu, Tek. Biasonyo sadang mangko ari ado saluang dari Padang. Eh, iyo, Mak. Ndeh, ratok saluang. Sabana luluah paratian buek. Tapek di awak bana. Ah, cubo rokok cangkeh ang tu ciek lah. Isok, Mak. Sanga-sanga manih. Bara di Jawa tu. Di mamak dak tagagai rokok putiah di kampuang tu. Ah, itu lai yang bawakan untuak mamak sakapak. Ah, mujua. Api pagadiang lah ciek, Pak. Tagak, kan? Jadi, ah, tanang lah, Mak. Ah, iko sambia maota-ota. Dah. Cubo bari den keterangan, Tek. Apo nan manyababkan ampuah galodok ko? Cubo. Ah, kok itu ayo dak abih dek ambo tu doh, Mak. Ah, kalau baitu, aden carito, dih. Ah, jadi. Sabananyo urang Sibunian berang ka nagari ko. Urang Sibunian sia ko, Mak? Urang aluih nan manguasoi danau kito ko. Anyo mangamuak dek sakik ati ka manusia. Nan ka indak-indak se dah, Mak. Eh, ndak picayo ang ka urang aluih? Ndak. Ndak picayo ang ka Sibunian? Indak. Ah, ikolah itu. Alai picayo ang ka nan gaib? Ah, ka nan gaib ambo picayo. Setan, abilih, jihin, ndak picayo ang raso ado? Itu memang ado. Quran bana mangatokan ado. Itu juo tu baru urangnyo, Buyuang. Itu ndak urang doh tu, Mak. Setan-setan tu ndak bantuak manusia doh tu. Lain tu jo awak. Ndak ciek jo nan ka jaleh, Angku Insinyur ko. Hah, jadilah, Mak. Baa mangko ka berang urang Sibunian tu? Ayo malah co itu. Kok nak tahu, tanyo. Kok nak pandai, baraja. Jadi? Ah, iko caritonyo. Adapun danau awak ko ndak buliah diganggu. Yo. Ndak buliah diusiak. Cubo batanyo ang ka urang tuo-tuo. Asa ado se mayik nan luluih di danau ko, mako angin topan ka tibo. Galomat kabo-kabo gadang ka datang. Sainggonyo danau ko dihayaknyo sampai mayik tu tabuntang. Ah, kalau lah dimuntahkannyo kalua, ah, baru danau ko tanang. Jadi apo hubungannyo galodo jo Sibunian tu? Ah, cubo simak. Jadi? Lai tahu ang urang mambuek listirik di Antoan? Lai. Ah, itu sababnyo. Kini ko muaro danau tu batabuak gadang-gadang. Baluluihan aia ka Luak Sao, sainggo danau susuik. Lamo-lamo aia danau ko abih. Ah, kalau ndak picayo, liek ang suak. Parik-parik musajik dikakehnyo dek lidah riak. Alah tagantuang kini tu. Ndak marusak. Jadi? Jadi, Bujang Sambilan, aratinyo sambilan ikua ika rayo nan mauni danau ko ah, piaroan urang-urang Sibunian, ah, mungkin bi mati, Pak. Lah kalapa-kalapai kini tu, sabab sauang-sauangnyo di guo bukik kariang. Oh, jadi dek pamainannyo digaduah, urang Sibunian tu ngamuak baitu? Ah, tu ah. Itu. Itu sababnyo mangko disasahnyo nagari ko, dikapiang-kapiangnyo gunuang ko, ah, baru disuruahnyo nago-nago anak buahnyo mahalau ka baruah. Ah, raso ka lagi. Ambo ndak picayo, Mak. Tantang nan ma nan tak picayo? Taroklah urang Sibunian tu ado. Karano kato mamak samo jo setan. Taruihlah. Dan katokanlah nyo pandai berang. Sabab berang tu tamasuak napasu. Sadangkan napasu tu ado pado setan. Ah, tapi ndak ka talok bagai dinyo doh marantak bukik tu, Mak. Oi, saeleh. Cubo bulalaan incek mato ang ka Gunuang Subarang tu. Nampak di ang manyirah? Ambek cah, Mak. Dangakan alasan ambo. Taruihlah. Ambo katokan indak batanago, sabab urang aluih tu indak batubuah. Baa pangakan keceknyo ka maangkek batu gadang-gadang, sadangkan nyo indak batulang. Di ma latak kudarat kalau indak di badan? Di ang nan jaleh nan lahia. Tantu iyo, karano karajo tu urusan lahia. Ah, buliah dicaliak jo mato kapalo. Lai takana di ang maniangko bapak ang kalumpuahnyo di lampang setan wakatu manjalo bada di Muaro Rangge, ndak? Ah, itu karajo lahia. Ndak mungkin. Setan-setan tu ndak mangganggu manusia caro baitu doh, Mak. Ndak mungkin kecek ang. Ayo, ndak ka surau-surau ang dijawab. Lah bajanji jo Tuhan Allah, saisuak baraso setan-setan ko ka salalu manggaduah anak cucu Adam sampai ari kiamat. Itu kaji. Batua. Tapi nan diganggunyo bukan badan manusia, jiwa. Roh manusia nan taat nan ka diganggunyo supayo babuek maksiat di dunia. Ndak bisa. Kalau memang pandai setan tu malampang urang, baa mangko ndak angku labai sadang sumbayang ditundonyo di kaki? Atau dipungkangnyo dari jauah? Atau musajik-musajik diruntuahnyo? Ah, itu mangko ambo katokan, setan ubili tu ndak batanago. Wang babau incaku baru sapa. Ko mama angko lah kanyang manasok pangalaman. Ndak batanago kecek ang. Sainggo manubo danau ko lanteh angannyo. Aguang pusako awak tu acok disalangnyo jaleh di ang. Tadanga se bunyinyo di Bukik Tanjuang Balek. Ah, kalau lah salasai aleknyo, aguang tu pulang surang. Ndak picayo. Anak maro dipalakinyo si Bunian tu, baru tahu diraso. Eh, nambah galak. Aciak lai, Sapak. Ah, lai, Mak. Awak pulo dikulun pulitik. Dikulun pulitik baa? Sabananyo urang mambuek pabirik di muko-muko tu ado mukasuik lain. Nan tau ambo, urang sadang mambangun pambangkik tanago listrik. Eh, indak. Hai, itulah ka alasan. Kalau hanyo kaparaluan itu, baa mangko ndak di Carocok, seh? Atau di tapian Buya Konsol? Baa ko sajauah tu bana? Jadi, mukasuik lain tu baa? Urang Japang tu manabuak danau untuak manggali ameh. Tanah panggalian tu barisi ameh. Tanah tu diangkuiknyo jo kapa ka nagarinyo. Kayo urang di tanah awak. Awak tengok, kan Japang tu. Ado ameh di muko-muko, Mak. Kuliliang awak ko ameh sansai siko. Induaknyo sagadang kudo. Tingganyo di Bukik Pandan, pamainannyo ka muko-muko. Ah, itu sabab muko-muko dikali urang. Sabanta lai Bukik Tanjuang Balek ko ka digiriak urang pulo lapeh ka Piaman. Jadi, ameh tu bapindah-pindah, Mak? Kalau nyo malinteh, malam ari, siang danau ko dicayo. Kalau baitu, iduik ameh tu, Mak? Iyo, iduik. Alah, kok dapek lah ciriknyo agak saganggam, Mak. Ka kayo tu awak. Nak jangkang, ah. Sadangkan manampak rono sajo mati badan sabalah. Kalau memang di nagari awak ko ado ameh, dan pamarentah bamukasuik manambangnyo, mako indak jalan baliku ka ditampuahnyo doh. Karano pamarentah tu maambiak haknyo. Ndak namuah caro baitu sajo, Sapa. Sabab tanah nan sabingkah, aia nan satitiak, rumpuik nan sahalai, itu kapunyoan adat. Adat tu sia nan punyo? Urang banyak. Urang banyak tu sandiri nagara nan punyo. Ari sia nyo katakan? Urusan tu nak jaleh. Adapun soal ameh nan Mamak sabuik-sabuik tu, alun tantu kapastian. Antah iyo, antah indak. Eh, Insinyur Tea, jangankan ameh, sadangkan intan, palatina sampai ka batu akiak bainduak nagari ko. Tahu ang? Di ma intan tu, Mak? Kalau ang iyo, bisuak bawaan sumpik gadang pambawa intan dari Sarojo. Baserak kini tu sapanjang jalan Ampuah. Kok pacahan kaco agai, Mak? Astagfirullah. Tabik jo biso den dipaja ko. Carito Mamak tu iyo bana. Alah tu, jan baturo jo. Hai, Mamak, Mamak. Ah, ko nan sabana carito, Mak. Dah. Guno urang manabuak danau di muko-muko tu, supayo ka mailiakan aia kian. Mako, tanago aliran aia itulah nan ka dipagunokan pamuta roda masin pambangkik tanago listrik. Macam aia kincia, goi. Ah, itu nan sabananyo. Eh, baa mangko ndak aia antoan se dipakai? Tanago batang aia tu kurang kuat. Jadi, guno aia disusuikan? Manyusuikan aia tu samantaro sajo. Manjalang urang salasai karajo. Kalau lah sudah, beko aia danau tu diganang baliak. Aden ndak picayo, aden ndak picayo. Iyolah, banyak anak-anak danau ko nan basikolah tinggi, tapi paganduan urang se. Hongok. Rancak jo baru pangulu-pangulu saisuak antah basikolah, tapi cadiak. Ndak tagigik di Ulando buka tambang ameh di Pandan doh. Kini, eh, lah luluak nagari ko. Ah, maaf yo, Mak. Ambo ingekkan ka Mamak. Aden lo ka ngajai. Danga dulu, Mak. Ah, didanga. Ado ciek papatah Angku Datuak Kapatiah. Ah, kato baliau, kok mangecek siang maliek-liek, mangecek malam agak-agak. Ah, tu kalau kecek tu kecek rasio. Kato-kato Mamak tu babayo. Babayo baa? Kalau sampai kaka kato-kato dan pandapek Mamak manganai PLTA tu, ah, kamudian tahu pamarentah asalnyo dari Mamak, ah, Mamak bisa ditangkok. Itu isu namonyo. Hah? Baa mangko ditangkok? Salah den tu. Baa lo ka indak? Mamak bararti manghalangi rencana pambangunan pamarentah. Mamak bisa dituduah PKI. Ayo, eh. Tapi, kali ndak ado urang mandanga. Ah, cukuik ka ambo se mangecek, Mak. Ka urang jan sabuik-sabuik tu. Ah, indak. Indak. Ka namuah deh. Aden sabananyo mauji-uji ang. Ah, ruponyo iyo jo diang. Ndak salah. Ndak salah Rajo Angek bakamanakan cadiak. Kalau urusan tu alun jaleh bana di awak, rancaklah antok, Mak. Yo. Anyo ganjia ko, Mak. Nah. Jarek sarupo jo jirami. Aja bakujuik beko Mamak ka ateh. Jadi ciek tangan tu, Mak. Ayo. Sabananyo, aden mandanga dari urang ka urang pulo. Mario Marinda. Tapi, aden ndak picayo. Ndak, ndak mungkin. Ah, itu kecek nan tak baulu namonyo. Ah, itu nan marusak. Ah, jadilah. Tapi, Pa, waang kok lai ibo jo Mamak, urusan ko jan tabatiak-batiak ka urang. Lai tadanga, tutuik rasio. Antok sajolah, taweng kapalo ko. Indak, ka bodoh ko. Aden ka pulang dulu. Jadi? Aden pulang lai, Jah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia ko? Iko Sutan Pamenan? Asa asek, Ngku. Lah gapuak. Nan lagi, ambo indak manyangko Menan ka pulang. Patang kalamari ambo tibo. Naiaklah, Ngku. Ha, jadi, urang baru Mamak kironyo. Alah, ambo lah basalah ka Ngku mah. Mukasuik ambo malam kapatang ka rumah. Tapi sanjo-sanjo ambo pai ka Bayua pai maambiak ubek amak. Alah malam baru pulang. Paneh badannyo. Ruponyo baliau agak sok dek kajadian nan manimpo kampuang kito ko. Jantuang agaknyo, Ngku. Ha, dek mandanga si Jah sakik lah mangko ambo kamari. Baa nyo kini tu? Kini ko alah agak ringan sek. Makan lai? Lai. Ah, lah banyak makannyo. Tapi paralu juo dibawo ka rumah sakik bisuak. Ah, syukurlah. Mudah-mudahan capek cegak. Dak baa dah tu. Kalau lah timbua sumangaiknyo, lah sehatnyo tu. Apo lai Menan pulang ko, jadi ubek gadang tu dinyo. Anduang lai sehat sajo, Ngku? Insya Allah lai. Nantilah ambo batantang. Datanglah ka rumah, banyak nan ka ambo tanyokan. Gambar-gambar Menan di Makkah tempo ari lai ambo tarimo. Ah, syukurlah. Tantu banyak pangalaman Menan salamo di tanah Arab. Tantang Ka'bah nan disarang urang Malay, kan? Minumlah, Ngku. Aia teh amba sajo. Gulo abih. Ndak baa dah tu. Latak sajo lah, Pak. Ko pisang ko kan lai manih ko. Ah, lamo lai jalan ka rancak, Ngku. Ndak ciek nan ado nampak di rumah ko lai. Kato si Pa, minyak tanah di lapau lah putuih pulo. Ndak lamo lai. Urang bakarajo siang malam. Dalam sahari duo ko buang rancak. Lai lah ka dapek kawan nan. Malam Salasa, ambo lah dapek kaba dari radio. TV, koran-koran lah ribuik mambaritokan kampuang tu. Ruponyo lah tamasuak bancana nasional ko, yo? Iyo. Mudah-mudahan sajo pamarentah capek tibo mambantu. Jalan ma nan di ateh? Alah bakuliliang ko. Sasampai ambo di Tabiang, ambo dapek kaba jalan ka Barua ko alun bisa tampuah oto. Tapaso baputa ka Piaman, taruih ka Lubuak Basuang. Jadi, jo pesawat di Jakarta? Iyo, jo Garuda jam 6 pagi. Ah, baa nyo pamandangan Medan di jalan sajak masuak dari awak tu? Ha, iyo agak parah tu. Ampia saluruah batang aia nan ambo lalui gadang ketek barisi. Bukik subarang ayolah taka digawik kuciang. Ha, kalau lai ado kasempatan dek Medan, bisuak bajalan-jalanlah ka lokasi nan kanai ampuah tu. Caliak bana lansuang. Nan ka dikabakan ka pamilih sinan ko. Kok dapek Medan mampelopori panitia panyantunan di Jakarta. Ah, insya Allah, Ngku. Sapo di ma nan kanai galodo, Ngku? Banyak. Umumnyo nan babatang aia dari rimbo tu, ha tu kanai. Tapi baparak bae ndak. Jadi, samo-samo samalam tu tajadinyo? Sarantak. Ah, itulah parbedaannyo dengan sudah-sudah. Sabananyo kalau lampuah galodo ko di nagari kito ko lah tamasuak rutin. Ampia tiok taun. Tapi, nan sakali tibo macam kapatang ko, ah, iko pulo baru. Alah bara pulo umua ambo kini ko. Kalau nan acok kan di subarang, di Pantai Barat. Ayo ndak, Ngku? Iyo. Tapi kini ko sajak dari Koto Malintang, Koto Kaciak, Belo-Belo, Koto Baru, Paninjauan, pendeknyo saluruah anam koto tu lah, dilandonyo sadonyo. Taruih ka Bayua Sungai Rangeh tu lah. Gasang, Maninjau, Batang Limo Sundai, Bancah, lapeh ka Pandan, Galapuang, Batu Nanggai, Muko Jalan, Sigiran, Batu Tigo, Tanjuang Rayo. Pendeknyo, sabalik danau ko mandapek bagian. Kalau dikaji-kaji faktor nan manyababkan banjir galodo di daerah awak ko, ambo yo agak heran. Baa baitu? Iyo, biasonyo nan maundang ampuah caro iko ko, kalau panabangan utan sacaro lia, kalau bukik digundul urang, sabab tanah ilang tanago dan mudah turun. Tapi nampak di ambo rimbo kito ko masih utuh, bahkan buliah dikatokan masih lestari. Baa manuruik pandapek Angku? Ah, itu kan lah katantuan Tuhan. Batua. Tapi sasuatu tu kan ado panyabab. Sabananyo tanyo minantu salah alamaik. Tabaliak ujan ka langik. Tabaliak baa? Mangkonyo tapek. Ambo pihak batanyo, minan manjawab. Sabab di ambo ko a nan ka jaleh. Hanyo ganjia ko, Angku. Baa ganjianyo? Iyo, walaupun ikan tu diam di lauik, kok ka digulai, iyo bagaram juo, Angku. Ado Angku garam tu bagudang. Ndak gudang garam doh, Minan. Daun nipah. Ha, jadilah, Minan. Sabananyo, kalau ka manjawab sacaro pasti, ayo lah sulik dek ambo. Tapi barangkali sakadar analisa pabandiangan, ka calak-calak ganti asah mananti tukang alun tibo, dapeklah ambo kamukakan suatu teori. Baa teorinyo? Adapun danau kito ko dulunyo mungkin barasa dari sabuah gunuang Marapi, sabagai tungku tigo sajarangan di sampiang Marapi jo Singgalang. Mako, antah barapo ribu taun nan lampau, gunuang ko malatuih, sainggo saparo badannyo putuih dan tasambua kalua. Takok-takok manggih deh. Ah, jadilah. Ah, taruihkan, Angku. Lantas, samburan batu dan lahar tu inggok di sakuliliang gunuang tadi, tarutamo sabalah ka dalamnyo. Mangko tapasanglah dindiang-dindiang batu dengan lahar paneh nan berfungsi sabagai siminnyo. Sadangkan malalui proses tertentu, bakeh lubang kapunan gunuang tu diisi dek aia, mangko manjadilah danau. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu teori Angku tu masuak aka bana. Dan diperkuat oleh denah 10 Koto nan bantuak kuali tajarang. Ah, raso-rasonyo ka bisa dibuek rekonstruksi gunuang aslinyo. Ado ciek lai data lain nampak dek ambo, Minan. Yaitu karak-karak balerang nan masih ado di dasar danau ko. Mungkin dengan kagiatan kimia nan balansuang, suatu waktu zat balerang tadi mangambang dalam aia, sainggo mangganggu kapado kahidupan ikan-ikan. Barangkali itu nan dikatokan urang tubo. Iyo, iyo. Dan di saat-saat itu warno aia nampaknyo memang barubah. Apo lai ditimpo cahayo matoari. Kalau urang saisuak bacurito, ah, itu si bunian nan manubo. Karano mareka baralek gadang. Wakatu tu lado ndak manjadi. Bawang nyo karam. Dan harago bareh maha. Tu Aguang urang Caniago disalangnyo, yo. Ndak basalang doh, Minan. Baambiak sajo. Salamo Angku mati, lai Aguang tu nai salangnyo. Iyo, anu nai. Ah, itulah manandokan si bunian tu lah modern pulo. Lah baben mereka. Badangdut bagai. Aguang ndak laku dek Angku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, lah lamo, Ngku? Alah, salamo, ah. Ambo singgah ka rumah tadi mangabang ka Angku sapa lah pulang. Kato anu Angku rapek. Ko baru pulang dari Balerong. Ambo lakik ka ma kamari, baliak singgah. Eh, ruponyo awak urang baru. Ambo pun baitu. Pulang dari gotong royong kapatang, ambo manyinggahan limau si Khadijah kamari. Eh, ruponyo si Sapa baru turun dari oto bana. Jan si Sapa jo diimbaukan. Baliau ko kan lah bagala. Sutan Pamenan. Eh, kamanakan ka digalai pulo. Biasolah mituonyo manggalai. Ha, indak salah tu. Nan gala ko bukan untuak mituo jo ipa-ipa sajo doh. Tapi masarakaik sadonyo wajib manggalai. Sabab ketek banamo gadang bagala. Baliau ko lah urang gadang pulo. Lah kito agiah gala pusako, Sutan Pamenan. Samo-samo kito mamasang gala tu, ah. Eh, biasonyo nan awak-awak ko ndak maimbau gala doh. Di urang baitu doh. Usah padoman ka urang banyak. Apo nan dipakai urang banyak tu ndak salamonyo batua. Ya. Nan bagarih kito paek. Ah, itu manuruik adaik. Ah, agak barek jo di ambo manggalai, Ngku. Kalau barek, imbau sajo Haji. Haji tu sabananyo gala juo. Ah, jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Haji Sutan Pamenan. Aku tu ngaram cek, Ngku Haji. Ah, tadi tagantuang baru carito kami mah. Awa kalau kito lanjuikkan, Angku? Lah lupo. Sampai di ma kan tadi? Sampai sababnyo ka turun tanah dari pungguang bukik tu. Ah, iyo. Ambo sudahkan manggalai sek tadi, eh? Taruih, Angku. Nak ambo manyimak pulo. Jadi, sasudah batu-batu nan inggok di sakuliliang bukik tadi ditimpo dek tanah nan barasa dari lahar, mangko ruponyo kadudukan tanah tu ndak barapo kuaik. Nah, ikolah sababnyo mangko di daerah-daerah nan kondisi tanahnyo tipih dan situasinyo tunggang, di sinanlah daerah nan rawan ampuah. Jadi, kasimpulannyo, sabab galodo ko iyolah tangganyo pasanyawaan antaro batu jo tanah di lereng bukik, akibaik hujan labek nan malasap masuak bumi. Ah, itu pandapek ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, manyalo ambo saketek tu. Buliah? Cubo, baa pulo di Tuan Rajo Angek? Baganti-ganti kito mambaco. Aja ambo lai. Baa lainnyo? Caro di Angku tadi babentan bana jalan. Ndak itu nan manyababkan galodo tu. Ah, tu baa tu? Nan sabananyo? Iyo. Nagari ko lah kumuah. Taruih, taruih, taruih. Nan turun dari gunuang tu ndak luluak jo batu doh. Ah, tu deh, Mak. Bala nan maimpo. Kutuak. Sia nan mangutuak? Niniak muyang kito nan mangutuak. Apo nan diberangkan? Urang lah kianat. Ah, tantang ma nan kianat? Ah, cako iko. Ah, tapi jo maaf, Angku Patiah, ha. Ha, iyo, taruih sajolah. Adapun takalo dahulunyo, niniak muyang kito mambangun nagari ko jo susah payah. Jo hangok mambunuah badan dek mampacitokan anak cucu. Ditarukonyo sawah jo tambilang ruyuang, diramunyo utan jo kapak batu, dibajinyo kayu mambuek rumah. Ah, kini lah tingga tu sado alah. Sawah lah jadi baluka, ladang manjadi rimbo Nabi Adam dek ndak batanam. Urang lingkuik marantau. Rumah gadang baruntuah, batuka jo rumah tembok. Tu apo indak? Iyo. Durako namo. Jadi, a hubuangannyo jo galodo? Ambek ka, jan dipinteh kecek den. Ah, jadilah. Jadi, jariah payah urang saisuak nan mancancang, nan malateh nagari ko, kini indak barago lai. Ciek tu ah. Nan kaduo, adat jo undang nan disusun diatok urang dahulu, kini ko lah dilanyau manusia. Urang lah ungeh. Pangulu ndak batuahkan lai. Guru-guru ndak bamuliakan, induak-induak ndak baragoi. Baso-basi lah kikih, malu lah abih. Kini lah basuonyo jaguang basunua kalamari tuga tantak pagi tadi, dahulu bidan dari kali. Curi jo maliang, tipu jo tepok, asuang siasah bajadi dalam kampuang. Bajudi baampok lah sarupo jo main tikun. A nan kuaso kini ko? Pitih. Dahulu rabab nan batangkai, kini kalikih nan babungo. Dahulu adat nan bapakai, kini pitih nan baguno. Itu iyo pulo tu, Nan. Ah, mutarik kan? Tarik lah. Aliak pulo nan mudo-mudo. Lah samo se laki-laki jo padusi. Nan batino bapintalon, bakauih kutang, bapangkeh, enggak labiah dari jantan. Adi sikolah anang mintak sigai, wiwia mintak gatah. Aku nak bujang-bujang, lah lakek galang, bakaluang bagai, rambuik elok disanggua. Ado pakai lah baju citak, ado tak baliak dunia tu ah. Batua tu. Iyo, itu batua. Ah, nan di ateh takah tu. Kok nan cadiak manjua sidungu, nan bagak datang malalah, nan kayo gilo mahago, jo angok-angok urang nak dibali. Iyo. Ah, sudah tu, ado nan sadiah sanak. Tapi, iko jo maaf, Angku Patiah, ha. Taruih silakan, Lele. Niniak mamak marantau pulo. Dima nagari ka salasai pangulu indak pulang-pulang. Ka baalah nasib pasisia oto, kalau minyak kumuah masin batingkah, ban bakampas kurang angin, oto dibawo supir serap. Ha, tu, si tokar gilo lalok sajo. Ah, tunggu dulu, Mak. Ah, sudah-sudah kan dulu. Tapi baganti-ganti ngecek, Mak. Agiah pulo ambo. Ah, saketek buliah. Tantang nan marantau. Alun dapek kito manimpokan kasalahan ka siriah nan malua junjuang. Bapanga gagang ka mambaluik, kalau junjuang sakitu juo, sadangkan siriah batambah daun. Tansano basasak-sasak juo di kampuang, alamaik ka kida suok kamanakan. Atau kami di kampuang ijo-ijo nyo, kayo malah nan indak. Dek kami manenggang kampuang lah mangko kami tinggakan nagari. Sayang ka anak bapatangih, cinto ka kampuang batinggakan. Kalau batinggakan tando ndak ibo doh tu. Banci namonyo. Kok iyo lai sayang, lai cinto, ndak batinggakan doh. Tapi batingga-tinggakan. Ai ko indak, marantau Cino, babanam di nagari urang. Alai bana pulang sakali-sakali pi manggagah marangah urang kampuang. Ko salah, ko buruak. Tu baa tu nan rancak angku. Baliau lah lanyok jo harmonis. Ah, itu panyakik. Awak ko bagi-bagi karajo. Di rantau banyak pulo kakok nan bawai, Mak. Jadi, baruak di rimbo disusuan, anak dipangku dilapehan, batua? Bukan baruak di rimbo doh, Mak. Tapi anak kanduang sibiran tulang nan basusuan. Indak babaco se doh, Minan. Bamaanakan, batapasiakan, a baa katarangan Sutan tantang tu? Adopun pangulu ado lagu balo. Iyo, balo. Ah, kini ko taranak nan dikimpaukannyo lah maninggakan kandang. Lah baserak di tangah padang hana mancari rumpuik mudo. Mako gubalo nan batangguang jawab, pai pulo manuruikkan taranak ka padang pangimpauan nan lawehnyo dari Sabang ka Maroke. Taranak saparentah gubalo, halau baliak masuak kandang. Tapi rumpuik ndak cukuik, Mak. Sadang taranak we ka mambiak. Nama nan mancabuik tambang, padiakan sajo. Rasaki harimau, ndak guno diuruih. Pangulu nan marantau tu lah nan patuik dibari bintang jaso oleh adat Minangkabau. Karano dengan panuah kasadaran baliau lah manjalankan tugas. Siang lah mancaliakkan, malam lah mandangakan. Sabagai payuang panji nan manaungi anak buah, sajak dari kampuang lapeh ka rantau. Hei, ndak usah mangaji-ngaji adat dakek pangulu. Sarik nan. Sasarik-sarik makan dakek mintuo, sasarik-sarik mambaco dakek guru. Ah, tapi sabab lalang tumbuahan, ah, paralu den siang saketek. Ciek sajo tu pambunuah daleh Sutan Pamenan. Badiri adat di ateh pusako. Badiri pusako di siko, di nagari danau ko. Pangulu dipabuek bukan untuak pauruih urang di Jawa, bukan kaparluan urang Tanjuang Karang, urang Palembang, Jambi, Medan, dan sabagai alahnyo tu, tapi untuak tanah di ma adat tu badiri, untuak Minangkabau. Banyak pulo kusuik rantau nan bapasalasaikan. Karuah nan. Ndak ado musia bandiangnyo tu lai. Caro sileknyo, ah, iko tampuak Angku Jangguik ko sapa. Tambah manggarik, tambah paso kunci. Alah nan itu. Di ambo silek karate, Mak. Ah, jaleh makan kakinyo. Ambo mangecek jo bukti. Ah, iyolah, santiang nan mancari tumo dalam ijuak. Nagari awak ko bukan ndak bapamimpin. Masih langkok. Baalim ulama, bacadiak pandai, pangulu banyak nan tingga dari nan pai. Ndak ado bangkalai nan tak sudah, karangko nan tak jadi. Jan marangah ang sapa. Batanyolah ka Angku Patiah ko, ah. Saisuak Tanjuang Raya ko sarang sagalo sarang. Sarang urang cadiak-cadiak, sarang urang siak-siak, sarang urang pulitik, sarang urang-urang pandeka, urang bagak-bagak. Kini sarang tu lah ditinggakan buruang sapa. Tu caliak diang sarang tumpua usang di palapah karambia tu. Lah tapenda-penda kian kamari dilayokkan angin. Itu nasib nagari tu. Kalau dikatokan Minangkabau Surambi Makkah, mako nagari danau ko adolah salah satu tunggaknyo. Itu di maso baliau Inyiak DR saisuak. Kini, antah surambi a namonyo, ndak dapek mangecek lai. Antah surambi dapua, antah surambi tangki, antah surambi nak, antah, antah. Ya, ya, iyo lah, lah kampuah, lah kampuah. Ah, alun sampai ka gunjainyo lai tu, Mak. Alah tu, bangkik suga tu, payah. Asa ka lodok alun lai. Ai. Jadi, ah, lah ka jadi ah, tuangku ah. Palam-palam. Jadi, dek karano itulah mangkonyo berang aruah niniak muyang tu ka kito. Diturunkannyo galo tu. Diparentanyo manci. Diutuihnyo pianggang, siku lambai, kulera, pendeknyo sagalo macam bala. Ha, tangguangkanlah kini. Ndak jo kato baa. Nah, maro dilampoknyo danau ko jo Bukik Subarang tu, ah, baru kiamat tadi. Alah salasai tu, Mak? Alah dulu. Ah, maaf yo, Mak. Ado numpang di Mamak manyilau. Ah, tu. Ketek nampaknyo, Mak. Tapi malukuik bisa sagadang karambia. Ah, ka tangah kalah. Antah Mamak sangajo, antah memang lupo. Soal kaji-kaji buruak, itu ndak Mak sabuik-sabuik dari tadi. A iko pun panyakik nan musti dikikih, Mak. Itu paralu untuak urang nan sombong-sombong. Ajo itu nampaknyo ka bisa kini ko. Maabihkan maksiat ndak jo maksiat doh, Mak. Kanai jilatang ndak bio-bio doh ubeknyo. Capak-capak baruak ko lah nan paliang marusak. Nan itam, nan putiah samo sajo. Salain daripado maniayo urang, a karajo tu adolah syirik. Doso nan tak barampun. Mambunuah ibu bapak masih dimaafkan Tuhan. Tapi manyimpan barang tu di karak narako tampek awak isuak. Nan lain sakecek, malah awak baduo sajo. Sagan awak baliau. Ado juo nan taraso dek. Jambo ndak usah sagan-sagan, Sariang. Taruih se lah. Jadilah. Mungkin nan Mamak sigo dari pangka lah pai ka ujuang tadi, ado juo bananyo. Karano itu panyakik masarakaik. Ndak di awak sajo. Di ma sajo di ateh bumi ko nan maksiat tu pasti basuo. Balainan di kampuang sapa? Minan. Tarok lah. Tapi katuba Mamak tu di lua acara. Kaji kito tadi tantang tajadinyo ampuah. Itu bana sababnyo, ndang danga den mamurai. Iyo, ambo paham. Tu ajo lai. Kok ambo piliah ciek-ciek bana. Tasarah. Tapi elok-elok. Kurang tukang binaso kayu, kurang malin binaso kitab. Baa nyo, Ngku? Rancak, batuka-tuka pikiran, ha, muzakarah namonyo. Nan di ambo caro iko. Dah. Kalau batua lah musibah nan manimpo kampuang kito ko akibat doso nan dipabuek, ah, itu mungkin. Tapi doso tu ndak ditimpokan dek aruah-aruah doh, dari Tuhan datangnyo. Samo sajo. Ndak namuah samo, Mak. Balain. Aruah-aruah urang mati tu ndak pandai mangutuak doh. Hak manurunkan bala tu hak Tuhan. Nan lagi di ma pulo ka taparatikan dinyo manusia di bumi ko. Sadangkan aruah tu antah di ma-di ma. Ndak abih diang mana kecek den ko. Tadi Mamak katokan urang nan lah mati tu malau ampuah, manyuruah mancik mautuih pianggang. Yo. Bapanganyo bakarajo. Sadangkan ndak batubuah lai. Alam awak jo alam mereka pun balain. Awak di alam dunia, anyo di alam barzah. Ah, tu lah kasarik bana. Didoakannyo ka Tuhan Allah. Doa tu ndak balaku lai, Mak. Putuih sagalo amalan manusia kalau lah mati. Sadangkan dirinyo surang-surang sajo, wallahu alam. Antah apo nan ka ditangguangkannyo dalam kubua. Urang pulo nan ka diuninyo. Ah, jadi diang baa? Cubo lah mangecek, jan balintang, eh? Manuruik pandapek ambo, sagalo macam bala tu adolah hukuman. Siksaan Tuhan di dunia akibat doso nan kito pabuek. Ah, itu sabagai ansuran utang nan ka kito lansaikan isuak. Ndak baranjak tu dari kaji nan tadi. Kaba den tu. Iyo baitu. Ha, cubolah ka tangahi kami bakamanakan ko. Jan dipadiakan se barangiak. Ambo pulo bunyi lai. Iyo. Tanggapan Minan lah salasai? Alah. Sabananyo pandapek tuan-tuan tu sairiang batuka jalan, sabiduak balain dayuang. Tapi kalau ditaruihkan juo, indak ka basuo-suo juo nyo jalan tu. Sabab tampek bapijak lain, dasar bapikia indak sarupo. A baa nan sabananyo, Ngku? Adapun kito ko indak talapeh dari doso. Dan doso ko ditangguang surang-surang. Mamak nan basunguik, indak ka manangguang doso Angku Jangguik doh. Ha, baitu sabaliaknyo. Tapi, kalau doso tu diansua manurunkan ka dunia, a batua ndak, Ngku? Batua. Tapi, turunnyo indak sacaro masal. Lansuang kapado pribadi urang surang-surang nan barsangkutan. Mako, kalau ampuah tu ditakdirkan Tuhan sabagai siksaan ateh doso urang Tanjuang Raya, itu indak batua. Sabab aratinyo Tuhan barsipaik indak adil. Iyo, iyo. Zalim namonyo. A baa itu? Cubo pikia, masak Tuhan ka maniayo anak-anak nan ado badoso? Dan mangapo urang baiak-baiak mandarita juo kanai galado tu? Itu kan balawanan sifat Allah. Indak mungkin. Tapi contohnyo di zaman nabi-nabi dulu kan alah. Kaum Ad dan kaum Samud dimusnahkan Tuhan. A sato jo anak-anak. Baitu pun topan Nabi Nuh, umat Nabi Lut dan lain-lain. Iyo, tapi indak di zaman awak kini ko. A baa mangko indak? Di sinan bana lah latak cinto Nabi Muhammad ka umatnyo. Didoakannyo ka Tuhan, supayo umatnyo indak mandapek siksaan Allah di dunia, sabagaimano siksaan nan ditimpokan ka umat-umat tadahulu. Jadi, indak hukuman doh tu, Angku? Ah, indak. Apo namonyo? Cobaan. Apo pulo beda hukuman jo cobaan? Jauah. Kalau hukuman gunonyo panabuih doso. Tapi kalau cobaan adolah bahan ujian untuak mauji kadar iman surang-surang. Luluih indaknyo dalam ujian bagantuang kapado kasabaran surang-surang. Iyo. Jadi, kalau baitu, urang baiman tu diuji juo, Angku? Urang nan mangaku baiman tu lah dapek ujian barek-barek. Jaleh indaknyo Ameh 24, ayo basapo jo api dulu. Ndak namuah mangatoan awak merah se doh, Angku. Bagisa-gisakan ka batu, ah, mamandikan jo aia kareh. Baru tantu ameh loyangnyo. Yo, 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 yo. Jadi, kito taruih ka mandapek ujian. Pabilo dan dalam kaadaan bagaimana pun inyo ka datang. Yo, yo. Bantuaknyo bamacam-macam. Kadang-kadang harato ko ujian juo. Anak bini, kakuasaan, ah, itu sadonyo ujian. Tapi nan langsuang dirasokan, iyolah musibah saumpamo kakurangan rasaki, kamatian, kasusahan, dan lain-lain. Iyo. Iyo, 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 itu, yo. Oleh sebab itu, kito harus minta tolong sarato capek-capek batobat kapado Allah. Di dalam Al-Quran, surat Al-Baqarah ayat 155, 156, Tuhan manyatokan, "Sesungguhnya Kami uji kamu dengan sesuatu cobaan, yaitu ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan manusia, dan kekurangan buah-buahan. Berilah kabar gembira orang-orang yang sabar itu." Yaitu, orang-orang yang apabila ditimpa musibah, mereka berkata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyo. Dan sabalun ayat iko, ayat 33 dikatokan Tuhan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as sabirin." Hai orang-orang yang beriman, minta tolonglah kamu dengan sabar dan sembahyang. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Iyo, iyo. Ah, kok baitu, ah, nyo Ngku. Mamak. Bah. Ruponyo nasi lah dilatakkan sipah. Ah, makan kito dulu. Panjang ko lai nampaknyo. Ah, iyolah, agak taraso paruik Ngku. Kito makankan ciek lu. Ha, iko nampaknyo yo agak bakilang ko. Eh, kau makankan bana ko? Ah, tu baa pulo tu? Lai mambawa pita baru dari Jakarta, Manan? Ah, lai, Angku. Ado tu kaset saluang dangdut dari grup Balerong Jakarta. Ah, rancak-rancak lagunyo, Angku. Ayo, putakan ciek gramofon tu. Ha, kami di kampuang sarik bana ka mandapek pita-pita Angku Datuak. Kabanyo isinyo yo bana padek-padek. Ah, jadi, dangakan lah, Mak. Oh, sanjai, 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 bao bidadari di balai, lampu sarato lambang sapai tuo bala, darai badarai. Mando bapeh jamu, nan manjua gadang bayu, Ngek sanang dari jauah pangai badanyo, jauah bajauah. Alah baisi bensin oto, Ngku. Kito lanjuikan parjalanan lai. Ha, kama kito pai? Tantang saba manarimo cobaan. Apo nan dimukasuik jo saba? Ah, itu dulu tanyo. Ha, nan pangaratian saba tu sabananyo luas. Indak manahan tangih, nan saba. Bapanga kan tu? Sabar, aratinyo indak mangaluah, indak baputuih aso jo kaadaan sulik, tapi bausaho mancari jalan kalua dari kasulitan itu, sapanjang nan diarahkan hukum. Ha, itu nan saba. Umpamonyo, Ngku? Umpamo kalau buah padi kurang, jan dikatokan Tuhan ndak ibo lai ka awak, jan baganyi jo Tuhan Allah. Iyo. Tapi cari jalan supayo patanakan rancak, apo elok e banda. Babimas kito, bakalompok tani dan lain-lain. Supayo kasalahan nan sudah-sudah tu dapek diperbaiki. Kok urang lah jauah jo agamo, kok maksiat bajadi dalam kampuang, mako kito indak buliah mambanci mancacek urang, apo lai manjauahi. Yo. Tapi dakek-i manusia, pergauli dengan ramah, dirikan pangajian, ramikan musajik, sumarakkan balerong, sahinggo kito marubah nan buruak ka nan elok. Yo. Jadi, kalau kito lai bapikir dan mambaco rasio Allah nan takanduang di dalamnyo, mako musibah tu bisa mandatangkan rahmat. Tuhan manurunkan sasuatu indak sio-sio. Babaliak kito ka galodok, Ngku. Tantangan musibah galodok, baa usaho kito nan rancak untuak maatasi? Lai ka mungkin Bukik Barisan ko didindiang jo basi waja manahan ampuah? Apo pangah? Di sinan bana tu paranan akal nan dibarikan Tuhan untuak bapikia. Baa ka awak? Banyak nan lain. Nan mudah, Ngku, nan capek salasai, nan tak bapokok. Jawabnyo? Iyo. Transmigrasi. Ah, nan migrasi ini ko. Ndak migrasi tu, Mak. Transmigrasi. Iyo itu. Nan transmigrasi? Iyo. Pindah dari kampuang. Pindah dari kampuang ko? Iyo. Ah, baa lai saranyo? Agak ganjia tadanga dek ambo. Memang transmigrasi tu barasa dari kato-kato asiang. Bukan kato-katonyo doh, Kong. Pikiran untuak manyuruah pindah, itu nan sonsang taraso dek ambo. Ah, sonsang baa? Baa nak ka sonsang, kecek ang? Kampuang nan lah langang ko disuruah pulo maninggakan. Ka jadi a tanyo raya. Batanyo urang sek. Nan kampuang kito ko kan lah kayo dipado. Ah, kito cari tambah. Itu namonyo parangai urang mangayam. Ah, baa urang mangayam? Nan ma nan sudah bakaduduak-i. Sabanta ko baru pitua batarimo dengan patiah, ah, kini lah bakianati. Ah, kakian bana tujuan kato Angku Datuak tadi, Mak. Itu tando-tando urang saba. Saba? Lah nyato anak sakik taranta batinggaan, anak rang lalu bajujai badukuang-dukuang. Saba namonyo tu. Itu nan dikatokan urang baiman. Ah, kalau di den namonyo tu urang lapang sikurup, tapaso baparesoan ka mutari. Tapi tadi lah dikatokan, kito disuruah bausaho mancari jalan kalua dari kasulitan. Jadi, kalau takuik di antu, lari ka kubua, baitu? Kito contoh Nabi. Tandonyo Rasulullah saba maadok-i kaum Quraisy, baliau lah maninggakan kampuang halamannyo, pindah mancari nagari baru. Baliau hijrah dari Mekah ka Madinah. Ah, itu sunnah. Jan nan galepe-galepe pulo jo agamo. Ndak tapasalasaikan jan beko sapa. Ah, jadi pikiran mamak baa? Mangkonyo tapek. Yo. Migrasi ka lah kamari urang lua agak 1000 parinduan, buliah baisi kampuang ko. Lingau kami di kampuang. Aku ndak ka bi pulang dari parantauan tu, anti lah. Ma, tanah untuak urang tu. Kok bi pulang urang dari parantauan sadonyo untuak pakuburan surang-surang sajo, ndak cukuik tanah di 10 Koto. Yo, kalau bi pulang, kalau nyo bakubua di nagari urang? Ah, itu maranyuak, Mamak. Ndak maranyuak. Co puta kincia-kinciang tu, Stek. Banyak sawah tingga, asuruah nyo pasaduri. Iko rumah-rumah kosong ko nak ditunggunyo lah. Pada jadi makanan asai jo anai-anai, nan ma rancak. Mubazir. Sia lo urang ka namuah caro. Alun pailah baliak. Sainggonyo nan paralu di kampuang ko tanago manusia. Urang ma se jadi, saindak-indaknyo urang ka diupah. Payah mangecek. Mancukia duri jo alu tantu yo payah. Ruponyo Sutan Rajo Angek salah samek jo panasihat. Nan ambo mukasuik bukan mamindahkan saluruah panduduak, tapi urang-urang nan kanai galodo sajo. Macam Sutan kini ko. Iyo. Sawah kamanakan kanai. Iyo. Sawah anak apo lai. Lah patuik bana sato transmigrasi. Baa pikiran Sutan? Ah, itu barek, Tuanku. Baa lo ka barek? Kalau ambo nan ka pindah, ayo alun. Iduik mati den di Sungai Batang ko. Bialah, dunia ko nak ka lamo bana. Itu ndak luluih Sutan Rajo Angek cobaan. Aku ndak ka luluih ka baa pulo. Apo alasan Mamak mangko manulak transmigrasi? Karano di den tu, ibo den maninggaan kampuang ko. Lah 60 taun den tunggu. Aden ka mati di siko, ka bakubua kok wai. Pamarentah lah manyadiokan tanah di Sitiong Ampek. Laweh, subur. Ndak ka taban dan ndak ka ampuah. Sadangkan tanah awak ko lah sampik. Sawah kurang, ladang tasasak, musuah banyak. Kurang a kecek ang ko. Ko rimbo malalak tu kosong ko. Lai namuah, itu pokoknyo. Manga ka jauah-jauah bana? Itu iyo. Tapi situasi tanah tu bana nan tak maizinkan, Mak. Kirimkan sajolah pitih dari Jawa, paupahkan mangaluan batu jo pasia. Itu nan paralu di den. Pabilo tahunnyo ka salasai mambongka batu jo kasiak tu di tangah sawah? Namuah bana karajo, a kama ka dibuang batu sagadang-gadang rupuak tu. Sawah tigo piriang, a nan sapiriang untuak gudang batu. Rancak lah mambukak utan bana, jaleh. Pai sajolah nan basalero, den ndak. A bana nan barek. Samo sajo marantau tu, Mak. Awak bisa juo pulang. Dan Sitiong tu dakek, di Sijunjuang, di Minangkabau ko juo, bah. Sadangkan urang Jawa deh bisiak. Ah, indak, den. Baa? Rugi, Mamak. Atau paso den sarupo urang Jawa tu. Muak ang maliek di kampuang. Apo nan manyakik ang ka den, ha? Itu barati ang mambuang den, tau ndak? Ndak mambuang. Wah, tu namonyo. Ang kecek ang pandia bana. Nak mati dimakan biawak, takah urang Kabawan saisuak andaknyo di ang. Ai, ko ndak saroman urang Kabawan dulu doh, Mak. Pamarentah awak kini mambantu. Dicarokannyo sajak dari mambukak utan, taruih manjamin duit sabalun maambiak asia. Hei, jaleh di ang. Pulitik, awak lah dikurung pulitik. Kalau lah kosong kampuang ko isuak, urang ka mangameh di pandan, ka maambiak palatina di nan koto, ka mangali intan di sarojo. Jaleh di ang. Ai, itu nan ka baguru iduik, tapi basikola tinggi. Ndak tau ang pitih barakuak di rantang urang. Sajak maso Ulando, lai urang maungkok-ungkok jo awak manyuruah pindah, taruih kini. Heh, baudang di baliak batu tu sapa? Jan dareh-dareh mangecek, Mak. Tadanga di urang sagan awak. Itu babayo. Babayo-bayo a pulo. Sainggonyo bia sitiuang ujan ameh, bia di siko ujan batu namun kampuang nan tunggunyo. Kalau indak namuah indak, tapi pamarentah jan disingguang. Den ndak manyalahkan pamarentah doh. Ah, kalau tapaso pai juo, bak den pai malah. Pamarentah ndak mamaso doh. Ah, jadi ruponyo ang mamaso, yo? Indak. Ah, Tuhan sasak anjo den, ang garatak-garatak den jo pamarentah. Indak manggaratak doh. Nan ambo katokan, kato-kato mamak manuduah pamarentah baitikad buruak ka rakyat Tanjuang Raya ko. Ah, itu nan salah. Ah, itu kecek den doh. Nan tadi tu? Indak. Kan yo indak kan. Urang ka patiah jadi sasi ah. Basumpah namuah den. Ado kecek ambo nan salah ko? Hanyo manangkok. Transmigrasi ko dianjurkan pamarentah, gunonyo untuak manolong rakyat. Rakyat lah sansaro ka ilang sawah ladang. Pamarentah manggantinyo jo tanah 2 hektar. Kok ndak basawah buliah, nak batanam kareh dapek, bataranak bisa pulo. Kok ndak suko manarimo pambarian macam itu, apo buliah buat, rugilah awak. Nan 2 hektar ko bara labiahnyo? 150 dapo ka ateh ka bawah, 150 dapo ka ilia ka mudiak. Laweh tu? Ayo laweh. Bara pitinyo tu? Ndak babali doh, baagiah sajo. Baagiah untuak awak surang-surang? Untuak sia lo lai? Beko kalau lah jadi diambiak urang. Salamonyo untuak awak. Lai ado tando tangan niniak mamak bagai? Pendeknyo, hak awak tu dijamin pamarentah. Basurek bakatarangan. Ha, jan cameh tantang itu lai. Baa warihnyo tu? Itu kan pusako randah. Kok ka dihibahkan kamanakan, tasarah. Upah manaruponyo bara nan 2 hektar tu? Pamarentah manarupokan, babuekkan pulo rumah tampek diam, babangunkan surau, basadiokan sikola, baagiah pulo tinaman, baagiah tajak, basalang pulo jawi. Sabalum mangabik, ang ka dimakan? Iduik satahun dijamin pamarentah. Cako itu, yo. Iyo. Ah, buliah dijua nanti. Pindah awak pulang baliak. Buliah sajo. Tapi kalau dijua, indak sampai mukasuik pamarentah awak. Sabab nan transmigrasi ko aratinyo mamindahkan panduduak ka tampek nan labiah baiak, nan labiah aman. Iyo, iyo, iyo. Bakampuang awak di situ, Yuang. Di sinan tanah aia awak. Kalau lah pindah pulo baliak, itu namonyo ubek lakek pantang talampau. Sampan barudang sakik lamo. Kalau baitu, iyo rancak tu. Tantu iyo rancak. Kan itu lah dinamokan manolong rakyat. Baa duduak urang nan pai tu jo tanah pusako di kampuang? Jo pusako inyo ndak lapeh. A ubahnyo jo urang nan marantau kini ko? Haknyo jo pusako tinggi ndak tangga. Tapi iyo indak buliah dipindahkan kian. Indak pulo dikirimkan asianyo. Iyo. Barek tingga ringan tabawo. Kalau pulang kamari, buliah maminum, buliah mamakan. Ndak ado ganggu gugat, ndak ado sawek saranto. Yo, yo, yo. Ah, sabananyo, Ya. lah ambo pikia-pikia bana. Kalau iyo lah batua baitu, ayo rancak bana. Itu baru baraso bapunyo awak. Tangih lai ka bapujuak, tagamang lai ka bajawek dek pamarentah. Kok ado lah urang nan manulak, iyolah mutahkan dadiah namonyo. Salah bana karajo tu. Baa Sutan Rajo Angek? Lai ka pai? Batanyo salero surang-surang lai. Nan ambo? Iyo. Nan ambo sabananyo, iyo taraguak bana. Lah baraso di bibia cawan kini. Tapi ka dibaakan, awak lah gaek. Indak tagarai karajo bak urang lai. Mangkek singka se lah kalua sayang. Angok lah bakaja, kudarat abih. Kok sadahulu lah ado bara ka lamak. Kini a lai. Ari lah patang, lah nak bamalam. Panek tumbuah, lah nak baranti. Lah nak baranti iduik? Eh, indak. Kalau nan iduik ko, 1000 taun lai basalero je baru, Ngku. Tapi banyak. Gigih tangga rawan murah, pitih abih taragak tumbuah, awak tuo rando musim. Ah, nyo mangko jo. Baa? Kok kasanggupan ndak ado lai, ka baa pulo. Tapi dek kakok ko karajo rancak, dan pintu lai sadang tabukak, mako iko musti dianjurkan ka anak kamanakan kito. Iyo, iyo. Kito ragang Tanyo Raya ko, laweh bumi Allah ko lai sadang. Iyo, iyo. Iyo. Ambo paso nak urang pai. Kalau paralu nan marumuak-rumuak di rantau urang tu, ado suah baladang ka tiwang. Manga tu sinan maabih-abihan umua. Lagi lo dirintang baruak barayun se, andak taraso kampuang tu majauah. Hai, tu iyo, tu aja ko. Ah, nan tak buliah aja. Mangaka kato-kato nan tadi tu, ah. Hai, susah tu. Salah awak. Kato-kato nan ma? Eh, iyo, eh. Mangatokan pamarentah ka maumpan urang ka Sitiwang supayo Tanyo Raya kosong. Ah, itu kilaf sabananyo. Urang tasasek pulo dek ulah kato-kato. Salah bana ambo. Salah. Umua kito ko lah lanjuik. Antah bara tahunnyo ka untuak awak ni. Andaknyo kalau mati awak juo, jaso baiak nan ka tingga di urang. Malah amalan nan kurang-kurang. Tarimo kasih. Tapi, nan tadi tu kan ndak ka mambaa bana, yo ndak? Heh, kalau tadanga di urang mambaa, babayo tu. Tapi, kan ndak ado urang lain mandanga. Atau kan namuah tu angku mangaduan ambo kateh. Abunuah se lah kini-kini. Jaleh tu. Ndak parakaro kado mangadu. Dek ambo tu kan paringekkan. Kalau Sutan Rajo Angek baa-baa, tantu ambo sato susah. Kok anyuik anak buah, tantu pangulu dingin dek baranang. Yo ndak? Iyo. Tarimo kasih. Bari maaf ambo. Ambo dari saisuak ka lah ka jaleh juo, Dang. Sipaik ambo ko pandorong. Tadi tu dek tarabo kasimenan tu. Ha, kok indak dako angku, ah, antahlah. Sagapuak ko nyo, ah, alah sagadang rimbang di den pandang. Ndak tantu nan silek japang di den doh, den hambuang jo kaki. Iyo. Ah, jan sualah panyabah. Pabilo juo lai. Ah, mungkin dek pangaruah gala bagai barangkali, Ngku. Iyo, Gangek. Kalau ambo ndak salah, Sutan Rajo Angek tu bukan gala pusako kito. Iyo ndak? Ah, di ma dapek gala tu? Sia bagian? Ah, iko carito. Wakatu ambo kawin bujang gadih dulu, ambo batagak gala Sutan Rajo Darek. Itu gala pusako lamo. Wakatu kawin kama tu? Wakatu kawin ka si sia ngah? Lupo ambo. Kok sampai lupo, Mak? Eh, dek lamo lupo dek Banjarago, eh. Ndak takana, eh. Ah, tahun bara tu, Mak? Ah, tahun-tahun tu ndak tarang, kan. Sahinggonyo alun manga-manga Japang ka masuak lai. Wakatu urang, iyo, wakatu urang Kongres Muhammadiyah di Medan. Eh, takana dek ambo lah barapo urang padusi Mamak tu? Andai ang nan kini ko lah nan kaanam tu. Banyak, yo. Ah, itu caro saikuak. Ha. Jadi, taruihkanlah, Sutan Rajo Angek. Ah, ruponyo, dek ambo ko memang pangasak, pamburarang. Antah nama-nama nan mamunculi, mako Rajo Darek tu batuka jo Rajo Angek. Ah, tu ambo lah maiyo se, sampai kini. Oh, baitu. Iyo. Untuak pandingin-dinginkan nan angek, ambo ado usul ciek. Apo usul, Ngku? Tu pulangkan baliak ka gala lamo. Baa agaknyo? Ah, lah tangguang, Ngku. Bialah, nak ambo sandang jo gala ko malakik mati. Kalau co itu, cubo ansua-ansua panyaba, bah. Kadang-kadang dek angeknyo raso ka tapanggang kami nan mandanga. Ah, ko lah tuo, lah tuo tu. Eh, kok lah tuo bana, nan paratian alun barubah lai, Ngku. Ah, nan paratian iyo mungkin iyo lai angek. Tapi darah lah dingin. Kok malasuih beko takah supuang masuak aia. Jadi, jadi, nan pituah Angku tu insya Allah ambo pakaian. Ha, ambo kan tahu pulo nan kami harap. Baa nyo raso badan kau, Ujah? Indak baa lai, Wo. Ado juo nan takajuik-kajuik tu ndak? Indak. Jantuang nan badabok-dabok? Indak lai. Tapi mato ko payah bana ka lalok, Wo. Saparangkatan lai tambuang ubek. Iyo agak tangka baliau tu. Tapi, abihkanlah ubek lamo tu dulu. Ndak baa tu lai. Tingga jajaknyo. Eh, apo ko, Mak? Baa kaba? Ambo nak mambukak rundiangan saketek jo Mamak. Sabuiklah. Sabananyo ambo 5 ari nyo dapek. Kini lah saminggu di rumah. Dan syukurlah, amak lah pulo cegak. Jadi, lah ka baliak? Iyo, Mak. Mukasuik ambo lah pai pakan ko bana. Ndak bisa diansua lai tu? Ndak dapek doh, Mak. Kalau lamo amek pulo, maklum se lah, Mak. Awak karajo jo pamarentah. Lain jo urang manggaleh. Awak diatur urang. Iyo. Jadi, ka den tahan di bana waang, kok iyo mularat pulo beko. Adu-adu sajo. Jadi, ambo nak mupakaik jo Mak saketek. Tantang nan ma lai? Kalau sasuai jo Mamak, ambo bamukasuik nak mambawa Amak jo si Ipa ka Jakarta. Baa kecek ang? Nak mambawa nan urang ka Jawa? Iyo, Mak. Baa tu di Mamak? Pai Mamak anta ka Padang. Kan lai sasuai tu nyo, Mak. Nak den bapikia sahari duo ko dulu. Ndak sahari duo ko doh, Mak. Kok dapek kini juo jawaban Mamak. Tasasak tu. Iyo, tapi lah ambo katokan, lusa andaknyo kami barangkek. Ka bajawab kini juo? Iyo, Mak. Ka induang alah micet? Alah. Namuah nyo pai? Iyo, Ipa ka pai jo abang, Mak. Ipa ka ka Jawa. Surek pindah lah bamintak. Hoi, ndak ka kau doh batanyo doh. Nanti Mamak Ipa kirimi. Ipa, jan disalo kecek Mamak kau. Panyatang! Nak ambo samparonokan bana mubek Amak di Jakarta. Jawab den singkek sajo nyo sakarang. Baa, Mak? Alun lai. Apo kabaratan Mamak malapeh? Apo mukasuik ang mambawa ka Jawa? Ado nan manurunkan tanyo ka ang? Ceko, Mak. Ambo liek dalam satahun ko, kasihatan Amak jauah bana manurun. Badannyo kuruih. Dan ambo paratikan salamo di rumah, batuaknyo agak kariang. Ambo takuik jatuah ka paru-paru. Sudah tu? Sudah tu, si Ipa lah di SMP. Jauah bana ka maninjau bulak baliak tiok ari. Nan lain? Iyo, ka sawah lah jaleh, ndak takao lai deknyo. Apo lai sawah awak alun dapek tanami capek. Ado juo. Kalua nak biari. Bialah nak ambo pulo mambela baliau. Maringan-ringankan baban Mamak. Dan ka pandukuang-dukuang anak ang baitu? Indak, Mak. Pambantuan. Nan ka dirangah-rangah bini ang, supayo si Ipa ang jamuah Batawi, ka ang palaki ang pulo jo urang Jawa baitu? Indak itu mukasuik ambo doh, Mak. Kalau ndak itu, baa tu? Mamak kan tahu, ambo ko bukan urang batoko. Eh, manyindia den tu. Ai, iko lah, Mamak. Sandek se paretongan jo Amak. Ambo urang makan gaji. Kok baa-baa Amak di kampuang, nan ka pulang-pulang takajuik, iyo ndak dapek. Dan kalau ndak kini, pabilo lai ambo ka mambela baliau? Kok nan ka mangirimi tiok bulan, ayo, agak sulik di ambo, Mak. Malah baradok-adok, sakik jo sanang, alai juo indak, kan lai di mato ambo. Jadi, nan waden ko baa? Eh, nanti kalau Mamak nak jo kami pulo, turuik kami ka Jakarta, kirim kaba. Mangko sapa? Iko nan pokok padang teh. Iyo, iyo. Awak den bukan bak kabau gadang tagak di pintu doh. Ndak mangalang mambulintang. Tapi awak musti bapikia jauah. Iyo elok mukasuik ang, tapi gadang rugi dari labo. Ndak buliah doh, dek arok mancakau anak pantau sawah baganang balanyawi. Kana baniah nan ka leso, ingek tanah nan ka lambang, agak aia nan ka karuah. Ambo manggarati, Mak. Tapi Nah, dek digagokan kecek den. Ang ibo ka mandeh ang, ang sayang ka dunsanak, anak tapangku kamanakan tabimbiang. Itulah batua. Tapi cubo timbang diak, kalau ang angkek sadonyo ka rantau urang, mako rumah ko ka tingga. Sadangkan rumah ko kalau ndak ditunggu lakeh bana lapuaknyo. Rumah awak ko lah tuo, sapa. Lah mangko jo den dapek di dari sasuak. Sadangkan ka mambangun di kito kini ko sulik rasonyo. Ciek. Sasudah itu, paragak rumah ciek jo duo lah ka babuangan. Arato bando banyak saketeknyo ndak tauruih. Apo lai nan jadi pikiran bana di den tantang titah. Salai daun ko lah sunuah nan ka kito arokan ka panjawek pusako. Anyo kini ko sadang mandapek jalan gadang, ibarat cangke lah manguku balam. Kok tansano diulek pulo nan sarueh ko, ade ramu sarumpunnyo sapa. Itu nan kang pikia bana. Iyo, kato-kato mamak tu bana. Tapi ambo bali mamintak ka amak kini ko. Lapehlah amak jo si Ipa tu. Kalau rasonyo ka marusak, baa, lah ka sarik bana. Ambo pulangkan baliak. Di ambo nan paralu ka maubek-i amak, dan kok lai takao ka malanjuikkan sikola si Ipa. Kang sikolahan tinggi-tinggi. Kalau barasaki. Ah, indaklah. Itu nan indak bana di den. Lah banyak camin nan kabua sapa. Cukuik lah tasuo di bako ang se. Jan taulang di awak lai. Di awak juo nyo tiangnyo tu nyo, Mak. Usah bamain-main tapi tabiang. Kalau lah gadang tek lai apa suami. Tangga babana. Urang padusi ko ka bakubang di dapua juo nyo, ka jo kain pandukuang juo nyo. Eh, Mamak, Ipa kaciak baru, alun ka kawin lai. Heh, pi ka dapua. Sato-sato lo jo kecek ang tuo. Pailah mangaji kecek amak. Karengkang. Mangaji juo ka surau lai, tapi awak lah ka bajalan. Heh, alun dima-dima lai, lah ndak namuah mangaji. Pi ka surau. Sabanta lai, Mak. Pai ka surau, tadanga ndak? Ah, jadilah, Mak. Jan nyo panjang bajelo tong kito ko. Ah, rancaklah kito punta ka gumpalan. Apa kaputusan Mamak? Amangko. Iyo lai ka ang maubek iwak ang. Jadi? Iyo lai kang jago bana si Ipah, iyo lai indak ka lamo, iyo lai kang kana-kana den di kampuang. Insya Allah. Ah, kini bapulangkan ka si Khadijah. Di kau baa? Ka pai jo si Sapa atau ka di rumah? Kalau ditanyo ka ambo, entahlah, tasarah. Ndak tasarah doh. Kau manantukan. Kok ka bajalan juo, jaleh. Kok indak, mujua. Baa tanyo wo? Kau namuah pai? Kalau maliek ka panyakik ambo nan makin lamo makin laruik, iyo nak manuruik jo si Sapa. Tapi mamikiakan kato-kato Uwo tadi, elok-elok suruik paratian ambo. Apo lai mangana Uwo ka tingga. Kok lai ditanai urang juo, iyolah. Kok indak, kama Uwo ka pai? Sadangkan awak tingga baduo sajo nan iduik lai. Eh, nan waden tu ndak usah pikian. Waden kan laki-laki. Abe ko lah ka sarik. Taragak den di kalian bak den jua jawi. Heh, den lorek pulo ka Jawa. Subuah den dari rumah, tabalua lah tibo di Batawi. Bakaka cabang takah si Sapa. Eh, jan diusiak-usiak nado tu, Mak. Kirim surek, mintak ongkoi ka Jakarta. Atau baraka se Mamak di kampuang dulu, ah, nanti ambo tabui di nan. Ah, jadi. Naknyo baujuang bapangka rundiangan kito. Nan kini den lapeh tuan-tuan barangkek jo ati nan suci, muko nan janiah. Dan bisuak ari Satu barangkek yo. Iyo. Lapeh Jumaik kito mandoa agak surang-urang. Kito naiakan Angku Labai Basari. Dan Mamak maanta ka Padang. Alhamdulillah. Ah, sakian sajo, angku-angku sidang pandanga. Curito kami tantang Ampuah Galodo di Maninjau, nan banamo Galodo Danau lah salasai. Dimainkan tadi dek grup kami, Balerong Teater Jakarta. Adapun nan mambawakan curito ko, sabagai sutradara angek, ambo sandiri. Yus Datuak Parpatiah. Sabagai Siti Khadijah, Ismawarti Agus, gadih Sungai Landi Ampek Koto. Sabagai Insinyur Haji Maspar, Yus Pilihan, anak Sungayang Matusangka. Sabagai Sunarti, Yuli Ishak, urang Kumreng, Sumatera Selatan. Sabagai Datuak Parpatiah, Sidi Zaidir, Pariaman asli. Dan sabagai Syarifah Hanum, Elivia Sikumbang, urang Danau Sungai Batang. Kini ko lah tajarang pulo curito baru nan banamo Maniti Buiah, sambuangan di Simpang Duo serial katigo. Insya Allah, ndak lamo lai ka kami tatiangkan. Ha, danga pulolah tingkah polah Rajo Angek di Batawi, sabana kalang kabuik rumah tanggo sapa dibueknyo. Parang basoso, Ngku. Jan sampai ndak mandapek kasetnyo, rugi gadang. Ha, ndak caitu doh. Kami pulang dulu ka Jakarta. Maninggakan duduak kami, Ngku. Kok ado nan tagisia, nan talando, nan talinteh, jo maaf sajo. Dapek di kaset, ilang di kaset. Jan masuak ati, ha. Ah, parmisi, Angku-angku. Assalamualaikum.